Première messe. Voici du Saguenay la gorge énorme et sombre. Notre steamer, au fond d'une anse pleine d'ombre, dormait tout essoufflé comme un grand cachalot. Nous avions pris pour guide un jeune matelot, qui, nous avait-on dit, connaissait bien la côte. Nous gravîmes d'abord une berge assez haute, puis un sentier, perdu sous les arceaux géants, de vieux ormes penchés sur des ravins béants, au fond desquels grondaient d'invisibles cascades. De retour en détour et d'arcade en arcade, nous conduisit au bord d'un plateau rétréci, où le guide fit halte et nous dit « C'est ici ». Nous étions parvenus sur un coin de falaise, véritable balcon d'où l'on pouvait à l'aise contempler dans sa fière et rude majesté du morne et Tadoussac l'horizon tourmenté. Du haut de ce plateau, dans cette nuit tombante, l'ombre était solennelle et la Seine absorbante. Ici, le Saint-Laurent qu'on entend bourdonner, vaguement, et qui laisse à peine deviner, ses lointains vaporeux noyés dans les ténèbres. Là, le Saguenay noir, avec ses pics célèbres, qui, jetant des flots d'ombre opaques aux alentours, semble comme un amas de fabuleuses tours, pleines de je ne sais quel farouche mystère, dressé là pour regarder la ténébreuse artère. À nos pieds, le bateau bondé de voyageurs, dont les fanaux, hissant leur sanglante rougeur, ainsi que des reflets de brûlantes oriflammes, dans la pénombre, au loin, font brasiller la lame. Puis, par-dessus tout, un beau ciel étoilé, faisant cintre d'azur de points d'or constellés, comme un dôme féerique à ce sombre estuaire. Derrière nous, dans l'ombre, un petit sanctuaire, temple paroissial de cet obscur canton, dressait son humble seuil au lieu même où, dit-on, quelques 100 ans passés sur un autel rustique, pendant que le refrain de quelques vieux cantiques étonnait les échos de ces monts inconnus, devant Cartier et ses hardis marins, venus pour arracher ses bords aux primitifs servages, pour la première fois sur ces fauves rivages, un vieux prêtre breton, humble médiateur, offrit au Dieu vivant le son du Rédempteur. La lune me surprit là, plongé dans mes rêves, seul, et prêtant l'oreille à la chanson des grèves qui m'arrivait mêlée au son bruit indistinct de la forêt voisine et des grands monts lointains. Car, après un coup d'œil devant la nuit croissante, mes compagnons avaient tous repris la descente, sans jouir plus longtemps du nocturne concert, et j'étais resté seul sur le plateau désert. Alors, de souvenirs, quelle vague pressée, envahirent soudain mon âme et mes pensées, ô sainte majesté des choses d'autrefois, vous qui savez si bien, pour répondre à ma voix, peupler de visions ma mémoire rebelle, que vous faites pour moi ce soir-là, grande et belle. Je vous revis, là, tous ensemble genouillés, heureux d'un marin breton, dans vos sarraux souillés, et raidis sous l'embrun des mers tempétueuses, au milieu de ce cirque, aux croupes montueuses, au fond de ce désert, loin du monde connu, offrant à l'éternel, tête basse et front nu, sur le seuil redouté d'un monde ouvrant ses portes, holocauste divin qui fait les âmes fortes. Entre l'homme et le ciel, sublime effusion, c'était l'enfantement, c'était l'éclosion, sur ces rives par Dieu lui-même fécondé, un nouvel univers aux nouvelles idées, c'était l'éclair d'en haut perçant l'obscurité, c'était l'esprit chrétien, l'esprit de liberté, ouvrant, sur cette terre entre toutes choisies, l'aile de la prière et de la poésie. Et quand, le cœur ému, rêvant et méditant, j'évoquais ce passé si loin de nous pourtant, je croyais voir ce prêtre, en élevant l'hostie, et un autre frère pour réclamer l'amnistie. Je croyais voir aussi, du fond des bois épais, la baronne bienfaisant de concorde et de paix,
comme une grande main fraternelle se tendre. Et dans l'ombre du soir, il me semblait entendre une voix qui disait, venant je ne sais d'où, devant moi seul ici, il emplira le genou.